Thei bai deuh leng ka cih hun tam. Ina hang tua ka kipat zong zekai sa lo nai lo. Tulaitak 12,000 nei om khol lo e. Ina omte la kha khat ina teng 10 a khak kei tam lo e. Teng 5, teng 6 kha kana. I sum dangte koi pai? Ong pai lai dite, ong pai ding limlim in. Mat pongte nong nei hamtang un la tawh hi ciang. I na om zo kum 1 khit, kum 1, kum 2 tungsiah na om sawm vua le, na om sawm vua le, kum 2 khit ciang tentan nai zong mah tawh. Ka theihna di zong hamtang un la, i ka sawm hamtang un la, kum 4 khit ciang ahi thei nak le nasep na laih theihna di uh ong hanciam lai uh cin ci. Hello, Viva Podcast pan khat bang mawk kik le la ong in na, tuni na i holimpih ding in ahih leh Singapore leitang ah inntek nasep sep kawm in ah, a hun ngah sunsunte mawk zat lo in ah a ci nei. A tam, a dangte pen mawk zat a ci hi tawn khang in ah, a manpha tak a zang in ah, cake khawng ahi zong in ah, sin in ah mare, bang ci ding hi a, ama hun manphate a zang sanggamnu Piang Nawn tawh holimna ong nei nung in ah, ama nasep, a nasep kawm le hun piak dante le hi, cake a sinna ah a haksatnate zong mare, thupi sa ahih manin ah tuni holimna ong nei nung in ah, a diakin ah Singapore a pai thak dingte le Singapore a tung khin pawlkhat a theihna lo khawng a om khate in ah, inntek nasep sep kawm in ah, a mailam ah nuntakna ding in ah bangci kisin thei lai, i hun manphate bangci zek ding cih pen, a thei nuamte a ding hi video pen, hi podcast pen ong thupi mahmah ding hi cih pen ong zasak phapha ung ei, ong hamsan phapha ung ei. In ah, sanggamnu in zong a hun manphate ei a dingin ong hawm sawn ahih manin ah mare, hun ong pia manin ah lungdam mahmah ung ei. In ah, ko holimna ong kipan to nung in ah, a pat pat tawp dong, hun ngahte mare nong etsak ding uh ta pen thum na masa ung ei le. Lungdam ei sanggam, tuni hun nong piak. Kei zong lungdam ei sia. Siang chicken la sian ci ziau. Okay. Tulaitak, tuni bang khawng sem khin ni a? Tuni maw, i inn na teng, tuni sang kikah lo, naute sang kah lo ahih ciangin inn na sep nengneng sem in, an tawh. Lo teng. Oh, ya. Tua le, zingsang nai bangzah tho? Zingsang nai 6, nai 6 kat, nai 6 panga. I kingin ni le nipi ni nai 7, nai 7 le lang. Nai 7 le lang a tho maw? Okay. Tua le, na thawh ciang bang khawng sem? Zingsang ka thawh phet, mai phet ha no, tua khit ciang i hi naute nek di bawlsak, tua ciang a sunan diu, nek thei tunsak, tua khit ciang amau puan kilaih a samu hen a kul le hensak, tua ciang amau sang a kha, gua zuk le kha, gua zuk kei le kha lo, amau le amau a pai thei. In, tua ciang amau sang pai khit ciang lupna bawl, inn na teng sep kipan kik cih dan. Okay. Tuni na gim hia le? Gim lo. Gim lo. Gim lo, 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 okay. Ya. Tua le nang Singapore na tun na sawt ta ya? Sawt ta mah. Kum 10. Wow. Kum 10. Ya, nuam na sa ya Singapore? Nuam, nuam le, nuam hi, nuam mah. Tua le kum bangzah khawng sawm lai na ya? Thei lo. Geldan, kei geldan hi le kum 2 khawng om sawm lai. Wow. Ai hang Kawlgam hun tawh, hun in zong sa in te. Hun a hi, a hoih kei le la om to be. A hoih a le la cia. Okay. Tua le, tua i kihopih vai cin na i cake bawl lam pen bang hun pan na kipat a ya? I nungkum kha 1 kha a min pia in a kha 4 kha a kipan. Oh. Tua pen bangzah sawt ding ya, kha bangzah sawt ding? I nipi sim a pai thei hi leng kha kua sung sawt ding hi, kei kha khat a nih vei bek pai thei kai ciang a kum 1 le lang sawt. Oh, kha le lang sawt maw. Tua le hih pen a certificate kong pia maw? He, pia. Diploma dan maw, ahih kei leh bang dan a le? Diploma. Diploma, wow. Tua le hih certificate tua diploma na lai dia lo pen, Singapore bek maw, ahih kei leh gam tuamtuam in let kha maw tua pen? Gam tuamtuam in let khan. Wow. Tua le i, sang sa ve le bangzah khawng a ya? Khangsap a kigawm in a vekpi a ka piak khempeuh uh hi leh 5000 kim, 5000 val in teh. Hi in gidon man deng tawh ta ciang, a tomtom maw. Nia tomtom. Deng tawh. A tomtom ci ngei. Ta leh nang 5000 ngah na pammaih sa lo maw? Pammaih, piak khat a ka piak ding hi leh bel pammaih kisa. In pammaih sa. Ahi hang ka utna, ahi ciang a ka utna khat ahi ciang a pia khe ngam. Tua pen kha khat a bangzah pia kha? I kha khat a maw, ka lut ni, ka min piak ni hi leh pen 350. Hi ta ciang ka kipat lian ciang kha li kha kipanin tua kha kipan kha khat a 250, 250 ta ciang 200, 150 cih dan. Oh. Ya. Pia ngam lel maw nang? Pia ngam lel. Ya. Ok. Ta leh hi, tun nang bang kha bangzah pha ta na sin zawh? Kha bangzah sawt ta? Kei man khin, kum khat le lang man khin nung a Sian Mawngte tawh ka man uh kibang. Oh, tua diploma tua na Sian Mawng i man hong khakna sunga pa pen khat ngel ding na ven. Ya. Na buai man khat hong khak uh maw? Tua na buai pen tua hi leh tun gentehna na Singapore na sem in teng hi lo na sem leh cin ngah dia. Ngah e, ngah e. Tua leh nang laih sawm nai lo maw? A lem leh tu kum December kha hi lai a ka contract man di, man din a lem leh laih sawm. Wow, okay. Nampi mahmah ngei. Ok, thupi ei. Ina tua leh nang tun kum 10 na om cianga sin ci leng cin i maw, kum 9 khawng na om a sin ci leng. Tua man nang thei vet lo maw leh? Thei lo. I ka class ka na di thei na hiang hi dan moh bawl lian, kei ut lian thei lo. Oh, lam hong lak ding om lo sawk ve maw, hong hilh ding. Tua dan, tua dan hi. Ya. Kei bang ei mi sunga tua dan a ka theih tam lo e. Ina, bang ci ding ia, ei Khalkha Falam te bang hi leh om khin ci ni maw, nidang khawng a zong. Tuma kum 7 kum 8 khawng a zong amau pen tua lam a na tai lo khin e. Ina tua online a phiuphiu ang a ci, food for your brain a ci maw, tua Kawlte i numei thugen a ci vom pian ci ni. Ina thugen a minthang khat ci ni, tua i personal manager nu bang hi leh amah Singapore a inn teng mah om e. Ya, ngah mah de. Singapore inn teng mah om ina maw. I kum 4 om, kum 2, tua kum 4 sunga pen bang hiam ci leh amah tan 10 bek a pai cia maw. Tua kum 4 sunga pen aman, bang ci ding ia, Manglai sin, tua cianga Mangpau sin, laibu tuamtuam sin, sim ina. Tua kum 4 om khit ciang Kawlgam ah hong ciah ina amah manager suak ziau e. I company golpipi khawng a maw. Ina i lam a om sunga cianga pawlkhat pen nursing kah ina, kum 2 a man khit cianga inn teng pen khawl ina a nursing a laih e. Ina, cinopna, tua na amau a laih laih na om khin, nasep a laih laih na om khin nua ina. Ei mite pen mu khol lo e. Ina, tua nung kum khat, nung kum a ka pai cianga ken ci e, tua dan, tua dan om lo maw le ci kan kei ina. Tua kum cianga ka thei thei cianga, kei thei a bang li le nga om to ta ci ni. Ai cianga tua pen ka lungkim mahmah e, bang ci leh Singapore pen, bang ci ding a le, i ut pen, bang, ut pen nasep sem hi a kipai hi lo e. Ina, inn teng nasep sep a sep ding om lo luat mana haksa pipi thei ding, haksa pipi ding, haksa mahmah ding ci i theihsa a kipai maw, Singapore pen. Ai anga tua haksa mahmah khat pen i ut a i ut kei zong i phul lo a phamawh ai cianga tua i phul khit cianga ei ut mahmah khat a i pai theih ding lampi pen a om lam pen kimu hak lo ina, tun a om lam pen kimu ina tuate laih theih pen ei a dinga, bang ci ding a le, a hoih penpen ci ni maw. I ut khat i sep nopna pen i ut lo khat sem ding ina, ai anga tua i ut lo khat i sepna tungtawn a i ut khat zuih zawh nading e. Gentehna Kawlgam bang hi leh, an sai ah sem kawm ding ina, ai kei le khat peuh sem ding ina, i ut khat sem ding, sem kawm ding cih pen e, tintan kah kawm ding cih pen hi zo ngei lo e. Kha khat a teng 2 bek sang e cia maw. Khat teng 2 a sang tawh tintan kah le pen, tintan man pen teng 3 teng 4 e cia maw, cing maw na kah zo ngei lo e. Tun Singapore pen tintan ci zong tam mahmah ding a, ci kum khat val cianga pen, kum khat lang cianga tul bang ding a na ci na, 5000 bang. A yang a nang i inn nasem, nasep kawm a tua na sum ngahte tawh nang a tam bei hang a pia zo e, na inn zong khak zo. A yang bel haksa maw, tua hong sa bel haksa mah. A haksa hang a na deih pilna ngah zo ci pen, kei bang ei a ding a, a khuan hoih mahmah hi na. A yang a mi kim in zong hih pen kimu kim zo lo ci ni. Ina. Tua ciang a zong tun, pawlkhat in a nung a Sian Muang ka tin khit ciang a bang pawlkhat hong dawp kei e, a lampi koi dan hiam ci. I deng a na ci dan a, a thei ngiat lo zong na om lai e. A thei ngiat lo mahmah zong na, pawlkhat te ka nuam lo napi in a lampi ding mahmah a mu ngiat lo bang ci kan ding, kuan thei ding ci zong om lo i ciang a tua ina. I podcast pen tua, i deihna zong ci ni, ina i bawl nopna a hang taktak pen mipihte a tamzaw ina dong hi dan ina a hun awngte uh, i ut pen hi lo i ca kum 10, kum 20 bang a om ding hi leng zong deih nawn lo di e mau. A ciang a i om sung a mare i ut khat i laih thei ding ci pen tua bel kei bang lunggulh ka ca hi na. Ok, lungdam mahmah ina tua le, nang e le hi, Singapore om sate khong e le tha na pia nuam hia, gentehna na maw, i hak ve haksa mahmah napi ina hi skill lam maw, hi, life skill lam, nuntakna ding skill development lam a pen, hun ngah sunsun ina hun piak huai, i sumte zong zat huai cih khat ina nang i na muhna khat mah tua hong gen dih ve. Hun, kei tha ka piak nop. Hi i hun ngah sunsun nipi sim a op zong om in, kha khat a nih vei zong a op zong om in. I hun ngah hi lai a i om sung a tawntung a mi ina ki om nuam del lo ding. Ahi ciang i Kawlgam ciah leng zong ei le ei a i ding zo pah kei zong mailam a pasal khong nei leng zong kizang thei ding. Kizang thei ding ahi ciang i mailam a ding khual ngaihsun kawm. A sum a ei kikhol thei lian om lo, a sum a khol ding ci leng kikhol thei lian om lo. Ahi ciang a hi i sin teng mah zong i khol hong hi pah ding, ei le ei a i kikhol pen zong hi pah ding ahi ciang, ahi thei nak le ka hamtang diploma ciang i kah kei zong basic ciang kah leng zong ai kithei tet zaw deuh in bangmah thei lo i ciah kik sang a teitei nursing ai kei le mawhbawl tua ciang an huan puan kui sam bawl kizep dan ci sin thei di tuamtuam om in tua lai a ei ut ut, ei ut pen sin leng i kikhol thei pen zong hi kha di. Hi peuhmah ei ina tua na gen lian bang kei hong tha ngah peuhmah bang hiam cih leh, pawlkhat ten kei kiang bang ci a, nang bang, Grayson, nang na sum koi teng ba sum bang ci met bawl na hia, bang ci khol na hia, bang ci den e. Nang koi a koi ban a koi maw, i mi zang sang maw, bang teng a zang ci. Ya, ken investment bawl ci. Koi a ci, kei le kei tung a investment bawl ka ci. Kuaman nguksak thei lo ta pen tua na cih dan le na maw. Ina, ei sungah siamna om peuh le koikoi ei tung zongah pen ei nungta thei e. Ina, tua ciang a, deng a na cih lian bel ka tha ngah mahmah pen. Tua bek nei leng zong pen, ei a ding a i khantawnna pen, numeite bang hi le pasal nei ding hi le zong bel amau a mo ken ding pen tua e. A kinusia thei lo maw. Van le na pen kinusia ding hi lele. Ai nga nang i sunga a siamna khat pen kinusia thei ngei lo. Gamdang na pai phial zonga pen tua pen kinusia thei lo. Nang i sunga a mai cianga kuaman zong guksak thei lo ina. Tua pen, bang a le pahmai sak vet lo ding maw ina. Investment a gol pen pen, a gol pen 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 bang hiam cih leh ei le ei tunga investment hi na, ei le ei tunga bang a le sum met bawlna maw. Ina, pilna tampi la koikoi na. Tua cianga Singapore bang hi le kei bang ci kai ven hong kum zong. Na pu, na pite kiangah tindan kah nuam ing ina, tua pen off day hong pia in, ai kei leh tua dan, tua dan, kal nih khat vei ta pongman hong pia in, ai kei leh kal khat khat vei ta off day hong pia in, ai kei leh kha khat khat vei tua ni, tua ni na off day hong pia in ci na, ngen lecin hong pia peuhmah ding hi. Bang hang cih leh amau gam khangto hi cianga pilna deihte pen pilna tha pia mahmah hi maw, a tamzaw in tha pia hi. Tua ahih manin a ngen lecin lamdang hong sa lai ding ina, a ngapi mahmah ding hi ci kai ve. Ina tua ciang amau zong na pai ina. Tua cih leh i khat in bang dawng pen bang, ei mite khat in dawng pen bang hiam cih leh, amau bang ka ang sawlsawl hi zaw hi ci. Ken thupi a sa lo ci, amau ken thupi a sa lo hi a ci. Ciang pawlkhat pen a, na ngen takpi e, a nget takpi uh le na phal lua ina, khatvei ciang a, khatvei ciang a lamsap ding khong na sik ci dan e. A lamsap ding e, na tintan ka a lamsap ding, tukha dollar 50 mare. Hong piak beh, cia kipan e. Hong api lo in hih manphatna pen koimah, koimah om lo hi cianga e. I lak tangtang ding maw, ei le ei tungah i kizen ni tangtang ding pen nakpi taka thupi e. Ina ken zong tua bel tha ngah peuhmah ngei. Tua le hong pai lai dingte khawng e le, hong kipai pai lai ding ci mai o. Kipai pai lai ding ciang a tuate a ding khawng e le nang bang khawng advice na pia nuam? Hong pai lai dingte maw? Hong pai lai dingte, hong pai ding limlim in matpungten hong nei hamtang un la, tua khit ciang i na om zo kum 1 khit, kum 1, kum 2 tungsiah na om sawm vua le, na om sawm vua le, kum 2 khit ciang tentan nai zong mah tawh kah theihna ding zong hamtang un la, i kah sawm hamtang un la, kum 4 khit ciang ahi thei nak le nasep na laih theihna ding uh hong hanciam lai uh cin ci. Hong kah nuam. Tua khit ciang, nang zong bang a le hih ciang lungkim mahmah ta, cia lungkim huai mahmah ta. A yang a, kei um maw pen na hun pha maisak kik nai dia. Hun pha maisak kik. I thei pai deuh le. Ka cia hun zong ta. Tua ciang Kawlgam pan ka pai a, matpungten ka neih loh zong, ka bawlsak loh zong kisik kik. Hong pai ding peuh in, kum 2, kum 4 khit ciang nasep peuh, nasep bangbang i sem zong i laih theihna ding, i laih lian kei zong i laih theihna ding lampi zong hamtang ni ci hong gen nuam. Tua na ci lian bel matpungten pua hamtang ding maw, hong pai hamtang, hong pai ten matpungten pua hamtang ding. Kum 2 pen contract khat ahih ciang a tua sung a pen sum zong khol ding, i leiba loh ding in a, sum zong khol ni ngiat ding in a, tua ciang in a, kum 2 pen, kum 2 i sep sung a pen inn lam zong khak mah ding, a hiang in a, ding a ci dan a, ei a ding mah le ei le ei tung a investment bawl ding in a tintan khat peuhpeuh kah ding hi le, kum 4 khit ciang a pen mi khut nuai ah nasep veve a, inn nasep hi nawn lo a mah le, inn teng nasep hi lo a, ei bang a le, pilna khat tawh nasep thei ding kilaih thei ciang a, tun nang bang hi le tua dan a pai le cin hih kum 6 sung a pen tampi tak ngah ding e, idea. Tua pen na gen khit lo hang bel na kisikna tampi om ding ei maw? Tuate khong na ngei feeling tuate khong gen sin aw le. Hih tentan ka kah ciang ka phawk thu khat e. I thei baih deuh leng, kah thei baih deuh leng ka cih hun zong tampi om ta ciang. Ka lungsim dan gen thei. Thei baih deuh leng ka cih hun tam. I nai hang tua ka kipat zong zekai sa lo nai lo. Tua ka theih pat zong la zekai sa lo nai tuan khang ai hang thei baih deuh leng ut. Ina zekai cih bel ding a cih dan a, zekai i sak theihna lungsim zong pen a thupi gige hi nai. Ina, tua ciang a, i Mangte na cih pen maw, zekai cih bang om lo ci. A hiang a, take, zekai i cih pen, sep ding i theih hun lian a maw, sep ding i theih hun lian a, gentehna na kum 50 na phak ciang a hih sem ngei ciang na theih hun lian a na kipat pen zekai nai lo ci. A hiang sep ding khat koih khin ina, hih sem ngei cin sem lon pai toto e, sep ding ci khentat khin a hiang, na khentat pen hi lo ina, pai toto pai kum 5 bang pha, tua pen a zekai ci e. Kum tawh zekai hi lo. Na sep sawm khat, na sep loh ciang a zekai hi na, na sep sawm khat, na sep nop hun a, na sep lian pen, kum 50 na pha, kum 70 na pha zong pen tua pen zekai nai lo ci. A hiang a sep sawm ina, sawm pen a zekai ci ta ci maw. Kei tuma kum 2 lai tua sep sawm ina senpi vet lo i ci a ci pen a zekai hi ta ci. Ina, tua pen, kei bang zekai zong sa keng a hiang ina, hong pai thakte le hong a sin cilte ding le Singapore hong tung cilte a ding bang a pen nakpi tak a thupi maw ina. Kei bang ka ci ci pen, kum 10 bang om ding ina hong ciah uh leh sum la puak tam khol lo, bangmah sepna pua tuan lo ina, Kawlgam ah a sep ding om tuan lo i ciang a, a hehpih huai khia lua mi tampi om e. Ciang innteng nasep cih pen e, ngaihsun taktak leng, khua-ul luanna ahi lo hanga, ci ni, khua-ul luan veva nasep ahi lo hanga bang om hiam cih leh thangui natna nei e. Thangui natna maw, tui khoih den, inn sung nasep ahi ciang khoih den a, tua ciang amau pen sing khong pua zo nawn lo, buh khong suan zo nawn lo, na ham limlim sem zo nawn lo. Bang ci ning a le, na bel a sem zo lo hi lo, ahi na ham sem zo nawn lo. I Kawlgam le lo ciang na ham sem lo phamawh e. Tua ciang khamtung bang a maw, Singapore pai a hong ciahte maw, hehpih huai lua, hehpih huai khia lua. Bang ci leh na ham la sem zo nawn lo. A saibawl ding kei le na khat peuh sem ding ci leh la, a zian ni om nawn lo i ciang a e. Ina e, i au te i ta khong ken ci khong e. Tua ciang a kei bang lawmte kiang ci e. Nua Singapore la ka pai lai dong, no nipi ut maw ci kai ve. Nipi ci pen Pasal nei lo in a Khamtung bang hi leh nipi, khuazang nipi ci khawm lai maw khat vei ciang a. Pasal nei lo i ciang a, mi nau teng kepsak kawikawi in a, tua dan un maw no. Bangbang zong pasal na nei a na nei kei zong in a nang a ding in a, nau sung a siamna na puak kei long sumzian pua ding maw. Sumzian na puak zawh kei ding la zong siamna khat lim pua ding. Tua le na nuntakna pen nang a ding lem ding hi. Bang hiam cih leh Singapore leitang ah a tam pen kum 15 dong bek nang a ding chance om maw, hong kisemsak ding hi. Na kum tam le zong hong deih nawn lo ding hi, na sem nuam lai phial zong in a. Tua ahih manin a na om sung hong deih sung in a nang in zong innkuanpihte zong pia ding hi mah, khak ding hi mah. A yang in a, a deih khempeuh a lei zawh nang hi lo, a kisap taktak teng maw. Bangci lai kem cih leh, bangci ding hi a, ka gen den a, nang om kei phial lecin zong, ci liang kai ve ka deihsak lo kei ciang a. Tunai takin nang om kei phial lecin zong na innkuanpihte si lo ding hi. Pasian sisak lo ding hi. Bang ciang nang na pai man zong nungta hi maw. Hak bel haksa mah e, hak bel haksa lua. Ai ciang a, ei le ei kikhol huai lua maw, ei le ei kikhol huai lua hi ci pen kei bang a ka gen den hi na. Nang ei le hi tungtawn in a, investment tawh kisai zong in a hi, sumkhol dan tawh kisai e. Ta pen Singapore te a ding ngiat ci nei, tua hi ding in a, nang bang khong na hawm sawn nuam a. Ka cih na hi teng a pen ei a siam pen hi tuak lo maw in a. Hoih na sak pen maw, nang i sep zaw ahi zong, nang i sep zaw nai lo ahi zong in a, tua dan hi leh ci na ngaihsut maw, nang i khentat khat hong gen dih ve. Hi sumkhol dan. Sorry. Nang sumkhol dan. Sumkhol zek dan maw. Tua i dan in zek leng ei a nakpi takin thupi ding hi ci a kipan e. Oh, tua dan mah kei zong, kei le kei zong a ki control thei lo. Oh, kei a di, a ki bang khat thei lo. Oh, ai hang i ka gen nop. I na ten, i na ten lam a pen pasal nei diang kisawl. Ong pasal nei diang kisawl in a yang la, a tua koma zong la sum kikhak veve. Ci dan, ahi ciang a pasal nei leng zong kikhak thei nawn lo, a kikhak thei nawn lo di. Ahi ciang a, a poimawh mahmah. Kha khat a, i kha sum pen, kha khat a 580 mi kimin kisang. A tawm pen a kisang in tua sungah ei a di kha khat a 200 ta, 200 ta khol in a tua lo 100 pen ei kisapna nengneng, numeite kisapna nengneng leina hin tua lo te i lam khak leng. Ci dan. Ei a ding pen 200 peuhmah pel lo. La ding. A tawm pen khol hamtang. Tua pen a 200 khak leng zong maw, 200 ding a na ci dan a. Tua le 580 bang hi le bel 280 peuh inn lam kikhak ding ei maw. Tu laitak bang inn lam khak leng 280 pen tawm tawn lo e. Ting 10 maw. Tua ciang a khat vei ciang ka lamdang ka sak mah maw, Singapore pai ten kha khat a teng 10 a khak vovo pen tam lo ei ve. Mare, kha khat teng 10 a khak pen tam khol lo e ka i det ciang a. Ina, ai nga la sum nei maw ci le nei tuan lo e. Tua le koi teng a zang i sumte maw, koi teng a zang i a. I deng a cin na en 200 khol, 100 zat ding a koi. Cia inn tengte bang pen a pualam nasep semte sang a sum nei zaw thei bang ci le nek le dawn bei vet lo i ciang a maw. Ina tua 100 i khol ai kei le 100 ei a ding khol ding na 200 zang ding ci maw, Singapore en 200 zang ding, nik le puan khoi zang i tawmtawm 200 zang ding. 100 bek khol ding. Tua le kum khat a pen 1200 kinei ding maw. Kum 10 ciang a bangzah, 12000 e. Tu laitak 12000 a nei om khol lo e, nung ka kan le maw. Ka dot kei mimal ka bat tantan dong ina, kum 10 om ten 12000 a nei om lo ina. Ina omte la kha khat ina teng 10 a khak kei tam lo e. Teng 5, teng 6, kha kana. I sum dangte koi pai. Ya. Ciang a lamdang ka sak mahmah maw. Off day ciang a e, kikum gawm ni na. Off day ciang a maw, i City Hall khong e, City Hall kim ciang Peninsula kim khong a ya, Panchen khong a ci ni. Tua na, i sum zat e, nipi ni khat bek pusuk ciang a, 100 a zat ding haksa sa kei mai ve aw. 100 ci kei ni 50 zat ding haksa sa kei mai ve aw, nek le dawn ding khong a e. Man hi mah, a yang a hih pen i om tawntung nading hi lo e. Ai ciang ei le ei tung a kikhol huai lo e, midangte sang a ci ni. Midangte sang a, a diak a kei bang inn tengte bang pen ei le ei pen a haksa phial zong ina. Mi ut lo pen a kisem ahih man ina. I haksat veve a pen i sumte it huai sa ngeungau zaw e, midangte sang a it huai sa zaw lai e. Ina, i sum zat nante ken ciang a pen ken hang sa lua. 50 pen tua ci kei bang sum khong kipia leng ken nial tantan e. Kimu ina an khong tai nuam ci khong ma sum khong pia le bang sum 20, 30 hong piak khong ken nial e, bang ci le hih nong piak uh pen khol le cin a ci ngaungau e. Kei pen sum zong ang pai hi keng a ci lai. Ai tintan khong bang khong ai le bel okay, phamawh lo maw. Tintan khong ka piak pen ken ka lak ngiatngiat ai ciang a. Singapore bang hi le ken kihopih leng, nai khat kihopih leng ken 30 ci khong maw, hi Mizote khong a hopih leng zong nai khat ciang a dollar 30 bel ka lak hi na. Ai hang a hih kimu pak ina meltheih mana 30 ci khong mede, ei bang ki-uk pha deuh e, love gift ci khong mede, kimu man lo i ciang a nong taih ning ei ci. Kul lo, kei teng ka kihausak nai lo ina, kei hi teng a pen no i an taih ding ang pai lo, an ne zo ding ka ngaihsut kiciang pai kei ciang a, no le no na kitawm zaw ding, na kikeh, no na khol ding maw. Mali na leng a zong kei tua dan ka gel e, Mali a zong maw, tua dan hih ni hi un. Ca mi na taih ding bang kei ut khol lo e, tang nial ci ni, tang nial zaw ina, tua nong taih sawm uh pen no na khol un, ca kei ban hi na. Tua ciang a bang kei bang ding a ka ci e. A yang amau bel ei mite na Singapore mite bel long va long sa lo tam, amah zong om le ve khong ci kha tam bel thei lo. Ina a sum za dan uh ken kei bang a le ci za koi sa lo a. Nang tu ci na mu ia bang ci. Ka mu na ciang a zong om. Kei le kei zong ka sum za dan ci ka ngai kik teng hai vai ka sak un. Tun kiphawk sa. Pamai sak kik. Tua ciang nidang bang hi leh, tentan ka kah ma bang hi leh, nipi sim khong kipusuak nuam e. Kipusuak nuam e, tentan ka kah khit ciang tua ka hun teng la pamai sa, ka sum la pamai sa. Tua ciang a maw, i khat a, i kei bang nunga ka gen kawm a ka phawk khat maw. I khangno lai a i sum i paite maw, i sum le i paite pilna zon nading a, i kei siamna zon nading a, eimah i personal development a ding a, i sum le pai pamai i sak leh, i khangcing khit ciang a i hun pamai sak kik ding. Sum i nawn lo, i hun pamai sak kik ding. I hun pen kilei thei nawn lo e. Khangno, tua ciang khangnote bang hi leh kei bang lawmte tha pia den ci ni, ka tentan piakte khong zong. Khangno lai hauh sawm ngiat lo ding hi ziau sa ve. Sum hauh sawm lo ding, siamna, sep theih, pilna hauh sawm ding khangno lai a. Khangno lai sum tampipi na nei hangin siamna nei kei le cin a kiman nam lo ina. Tua ciang a na khangno lai pen na pilna, na khangto ning na sum pen it ngiat lo ding. A yang na it zenzen leh pilna zon nading, tun Singapore bang pawlkhatte bang nunga comment khong a mu e. Thupi a sate a dingin mah ka huai mah hong ci, ci ziau khong om e. Tuate hong kisik ngeingei ding ka ci e. Thupi sate a ding thupi mah napi in a yang ina hun khat ciang tua pen in nasepna ai pongman ina mele mi kiang pan nasep ngah nawn kei le pen hong buai ngelngel ding e tua pen. Sepna nei lo e ciam maw. Tua ciang ei mite pen a poina tua dana mi khat in na khat sin le pen tua bang moh bawl khong YouTube khong pan ki-en thei, a nuan khong hi le zong YouTube pan ki-en thei sin tak kei, sum bei le nga sin tak kei kici in kithupi sim lo e tua dan siamna khong. Hi lua, hi lua. Tua ciang a bel kei bang bel ei mite pen khangnote, a diak a khangnote bang ka thapiak nop ngeungau pen tua hi mai. Ena personal development mene dik gentehna ina tun no bang le skill nei ta e. I skill development ai kei le skill resource khat, skill lam khat nei ta, khut siam khat nei ta, na i chan no a ding bang pen personal development a ci communication skill mene, soft skill te, management te, leadership te pen tuate bang khangno lai nei zo lai leu cin bang kei bang tua teng a kikop lian le bel koi koi tung sung a ei a ding piahtana nawn lo e. Sum pen en siamna la nei, khut siamna nei, soft skill mi tawh kizop dan la siamna nei leng koi koi tung sung a ei a ding a pen an bek kingawl ngei nawn lo di e. A pau thei ten an ngawl nawn lo e. Tung sung a mene pau thei ci ciang a Mangpau siam kei lo e. Mi tawh kizop dan. Kei bang Mangpau siam khol lo e. A yang a kei le kei zong a kiphat i mai ning ina mi tawh kiho dan mene ken ka sin ngiat ai ciang soft skill mene communication skill cite pawl pen ka sin uh ai ciang a koi koi pai leng pen kei a ding a pen piak buai om lo e. Vietnam khong va pai, Vietnam a zong kimu thak, Poland te khong, Germany te khong a tuam gam nang mi tawh kimu ina trekking khong va pai khawm ina a yang a kei a ding a piahtana nawn ka lo e. Ka pau thei sunsun a khat vei gen a tel kei le nih vei gen lele, nih vei gen a tel kei le thum vei gen lele. A yang a amau tawh kei kizom thei, kithuah thei. Tua soft skill mede mi tawh kizop dan khong thei lai leng pen ei a dinga pen koi koi tung zong a ei a dinga pen i gilpi khap khat a dinga pen i hau kei zong ci ni. I gilpi khap khat a ding pen kibuai nawn ngiat lo ding mede. Ina ta pen ei bang bang ci ding ia, thupi sa maw ina khangnote bang hih video ngente bang zong thang pe nuam ngeungau i ngei. Teng a ya sanggamnu U Lun ta ci mai ni. Nang kum bangzah pha ta mah ni a? Tukum December kha 27 cing di. December kha ciang tukum maw? Tua coming December maw? Coming December pen 27, okay. Ka u ding mah hi ci. Kei 26 e. Oh. Ya, September tu kha, tukum September 26 pha lian. Ena. Oh. In ke i ding a cin ana, thupi hong sa ngei bang bang zong ina, bang ci ding ia, U Lun, sok ve. Mede. Nang khua bang ai, na khua lo yo. Ka khua Tauleng, Tauleng ma teng lai. Oh, Tauleng. Tauleng pen, Sia Pau Khai te khua. Okay. Thei lo ai ngei. Ina, thupi hong sa ngei bang bang zong ina, i ut pen ahi lo, i tengah, i ဘဝ pi အခြေအနေ mede, ဘဝ pi အခြေအနေ မဖြစ်မနေ, Kawlpan bang, မဖြစ်မနေ ရုန်းကန် maw, i sep မဖြစ်မနေ လုပ်ရမယ့်အရာတစ်ခုကို လုပ်ရင်းနဲ့ hih tengah ကိုယ်ဖြစ်ချင်တဲ့ ဆန္ဒ တစ်ခုကို tua pen i phihsi pen a thupi lua maw. I ut vet lo khat a phamawh a i sepna, i sep kawmkawm a i ut mahmah khat pen i sep khak theih pen tua lampi i tel zong pen ken thupi hong sa ing ina, tu lian in zong pen na lungkimna zong om in cina hiang ina. လက်တွေ့ဘဝ hi lecin kum 35 bang phato lecin pen tua tu laitak a haksa na sak mahmah hang ina tampi tak na tawlong dam di e tua ciang a. Kei bang zong sum a neih sawm ngiat lo pawlkhat ten nang question hong dong om lai pawlkhat ten nang sia nang kum bangzah na phak ciang ina Zogam ah mihau pen tua sa yet sungah lu ding ina ki-um ci khong e. Ei mite i question maw ina i hawm thawh nai lo ina. Kei i hauh sawm kei veng e ci ka khangno lai in maw. Sum neih sawm keng, mite hong kiteh sawm keng. A hiang ina ka sin nop khat, ka sep nop khat, ka sep zawh nading bel sum zong ing ka ci e. Ka sin nop khat, ka sep nop khat, ka sep zawh nading a pen sum a zong bek hi ing. Ka ci hi na tua pen i tel mahmah ding hi na, cashback pen i lamet loh ding mede. Hih khasum mi kiangah i sep zawh mana khasum ngah pen sem zo nawn kei leng pen a khawl ding hi ta e. Ina, tua cianga i neih nop mai lamah i khan, i kum tawntunga i takhang, i tukhang ahi zong ina ei khang limlima zong pen i sep, ei sep kul lo a sep theih ding ci ni. Mi kiangah na sep kul lo a, mi khasum piak hi lo a, ei sepna tungtawna ngahna cih pen a thupi penpen hi na dinga ci na tuni a sanggamnu U Lun bang hi leh, aman sumzian khawng nei to lai ding hi na, amah kudai hi na, mi kiangah a sep khit ciang amah le amah ina sai khawng mede hi dan a restaurant pi khawng ahi zong ina ahi bakery tawh kisai shop golpi khawng hong le pen aman a sem nawn kei zong a, a sem mi tampi dan a sep khan thei na, amah sep kul lo na tampi sem thei e. Ina mi kiang pana khasum i ngah pen i sep zawh lai teng a kingah e. Sem zo nawn kei leng kingah nawn lo ding e. Ina tua ciang ina ken thupi hong sa mahmah ina tuni video ngente tungah kammal khat kammal nih nusia sak ve le. Tuni ai zong mede thapiang nopna ai zong ina hanciam uh ahi ei khangnote a kipan mede. Ei sep zawh ahi tuan lo maw, nang sep zawh ahi tuan lo ina hi dan hanciam khawm zo leng ai kei le hi dan i nuntak ei khangno un na zang leng pen ei khangnote thupi mahmah ding hi ci a kipan e maw. Tua khat hong nusia sak le cin tawng dih na hong zon nom lai ngei. Khangnote i tuntunna maw koikoi i tung zong citak ding, citak ding tua khit ciang i thuman ding in ta i hun mawk beisak lo ding, i hun mawk beisak lo ding, sinna ding khat om le i sin thei, a sin thei dinmun ah i om nak le sin hamtang thupi kei, sin tak kei cih peuhmah ngaihsun lo in sin thei dinmun ding i hih nak le sin hamtang ni hih nak khempeuh ah thuman le citak ni tua hong vaikhak nuam ing. Okay. Ena lungdam mahmah e, U Lun, hun nong piak pen nang zong a buai mahmah kawm ding e ka ci ciang a no i hun nan na hun na leng uh zong pen no i zek thei lo i ca mane i mi hong hihsakna khua sungah kinungta i ciang a hi na tampi tak na hun nong piak pen lungdam mahmah ung ina mailam ah ko Hiva innkuan ina thupha kong baih nop uh pen mailam ah Nang zong nang i hun pen nang mahmah in ah a zek a mene, nang i deih banga a zek dinmun pen a sawt lo khat in ah na tun ding pen ko bang a le nang i ngimna zong hi in cin ah ko in ko huiva innkuan in zong thupha hong pai ung ei. Lungdam. Ina hanciam khawm ni in ah mailam ah sep khop thei om le zong mene sem khawm in ah zai Zomi khangnote pen i sepna i maban tektek ah pen lungkia peuhmah lo a sem khawm a, a hiang in ah tua i sepna tungtawn a lungkim lo a mene. Lungkimna, lungkim a khawl ci lo in ah hih sepna tungah lungnuam ding in ah i lungnopna tungtawn in ah a sang zaw i kalsuan theih nadingin pen sem khawm in ah pang khawm in ah khat le khat kalsuan khawm in ah i hun manphate zong mailam ah tu laitakin i hunte pen ei zek theih ahi kei le zong mailam ah tu zawh kum khat kum nih ah kei hun keiman zek nuam ing, Pasian i hong piak hun pen keiman zek nuam ing ci in ah thu zong ngen in ah i hanciam ding pen ken zong thang pia nuam phapha ing in ah, mailam ah zong kimu zel ni in ah Singapore kong pai ciangin zong na off day khong tawh kituak leh niangtui khong dawn khawm ni ei. Thupi hong sa mahmah ni ci maw. Ina tua hong gen phapha nuam ing in ah Huiva Podcast ah hun nong piak pen lungdam mahmah ing in ah tua ciangin ah tuni hong etsak mene te tungah lungdam mahmah ing in ah Huiva Podcast pen a pat pan a tawp dong etsak zelte tungah lungdam mahmah in ah hih Huiva Podcast i ngimna zong pen ei Zomite sungah mun tuam gam tuam a om mene, ei Zomite sungah a madawk zaw deuhte tua ciangin ah hun nei lo pipi a pilna a zong tantante le dinmun khat ciangah a tungte pen mipi theih in ah lahkhiat nopna le amau tungtawn in ah mipi tampi takin zong phattuamna ngah in ah deng a ci dan in ah moh bawl theihna hi cake, bakery bang a bawl theihna pen a lampi pen tuma kum 4 kum 5 na thei le zong a man pen tua pen a sin khin ding ahihna pen tua teng pen i theihna mah le pawlkhat te in ah hih lampi khat pen zui nuam mahmah a zuih dan ding thei lo, a kan nading thei lo te a dingin ah zong khalin in ah phattuamna ngah kha le cih ngimna tawh i bawl ahih manin ah phattuamna tua i kihona tungtawn zong phattuamna tam mi khalin i peuhmah in phattuamna ngah ding ci pen ko lametna hi in ah mailam ah podcast a dingin zong Singapore lam ahi zongin ah US ahi zong Australia ahi zongin ah mun tuamtuam a ei mite sungah a dinmun sangah a tung mene i theih om le zong Huiva Podcast i message te WhatsApp te ah zong hong khak un cih pen tua pen hong ngen phapha nuam ung. Na nget ngam kei lo zong mene tua nu tua pa in ama i bawa zong kannate a hanciamnate hong gen leh ci. No na nget ngam kei lo ko kiang hong khak un, a minte le a omna hong khak un, ko palai sepsak in ah amau tungtawn pen a theih nopte pen kong dotsak ding hi un cih zong gen phapha ung ei. Ina tuni holimna tua ciang tawh khawl bawl lo dia mene. Ina ka pau khel khawm le zong maisak vo guai. Hong video sak ka tung mene naupang lai kai ciang un ah ci ni. Lungdam. Ok, lungdam mahmah le, U Lun na zan pha in la na tawldam in la hong mazang semsem o le. Amen. No. Ok, ci ni maw le. Bye.